ปาทัวกลำกังปัวใจเมกกับประมันปอนสนสิลักให้กระพอนิลิปเกปาร์ลุกันยาติรังอารองลงไม่มีติงกิโดละเป็นกีอาสนกับปาทูกิจุยดิมกังปัวใจเมกประมันปอนลาโซใจเมกลงกับจะไปเห็นผู้ปอนลักเกริโซกิเทตามอยเตรังละเป็นกีเซกเตรีโอลิฟเตรอน BJP มอนดลเซกเตรีโจนาธอนเตรังละเป็นกีรองเอซีริโซเอจังละเป็นกีซาร์พีซาร์พูจิงรุมเป็นฟิลกังปัวใจเมกประมันปอนลาเป็นลาสัวไม้ลงอาลุฮิอามันเป็น lower ตระปุง local president โมฮอนตอกบีลาเป็นกีรัฐไซเคลมบังแอนโทนีรองเปียดุงเจตองโดนลาเป็นรองรัฐลาเป็นกีซาร์พีซาร์พูเจตองเป็ดเป็นกับปัทั่วกลัมกังปัวใจเมกประมันปอนอาเทกันยาติรังอารองฮักโกเป็นตาไม่มีติ้งลาเป็นกีกับปัทั่วดิมอันตาอาวิสีตารองเอซีเจปาดุกซีเคลมปอนุลาโซไม้ลง local committee หินเป็นฟุตบอลสิตามีอีปมอันปาจิรกังกังเตลังดำสินางอังตอนเป็น news report คาร์บิไลจากสมัครทางล้อมิลิดาคันยาติรังรองอากงบราล้อมิลิแกนั่นเลยตัวมาพันกับชุนิเรียลามกิลปุฮัลล้อนอนดาคันยาติรังรองล้อนิลิตัวมาโซอัพฮิลนี่ตุมที่รำต่างอันแกต่างรำสื่อสารล้อแต่เมื่อนี่ตุมนอนอักนี่ตุมสมาร์ทเป็นอันยูตุมเป็นอันนี่ตุมเจลังเฟสินอนนี่รองอาสาเป็นแต่เมื่อนี่ดีลังดุนจารีดุนละเป็นเคลมที่ปัดดุนเป็นไม่เป็นอพอดนอนปีนี้ละสอบเที่ยวล้อดอนเมกาละเป็นที่เทกิดิ้งละเป็นสาราตุมเป็นอันปีนี้กระชิตองนับปัจจัยกระชิตองลงเป็นอพอดอาคิรุปาร์ติกล้อในตัวพันตาไซด์อันแต่เมื่ออาคิรุปาร์ติกล้อlasi pini so kanya tira long tame ni tum akenangi dopik la lasi ni ning ke ni pa ka chong hong ke chuning ri ke la halo le tum MDC poi potro alang li phantame ni li chuning ri ke la halo mane kipina ke long ke kini la solong ni tum ta kiri tek the pose alang li phansi ni li chong hong lo alang tum na pipo pose ni ning thelo la pe ni li ru perfect lo pini la ka do ke chong to an phanta akiru perfect lo pini da do an akibiki thi aklimang phala pen sarla la pen bikhoi moya an pen pini ka chetong rap per pose akhiru par pil milam cha chetong kardo pini taraji long kanya tirang rong long patho kam pini kang kupon nili local committee president mohen tokbi apan sialang litum nang phalo pini labang so apher pini inputi kang lo lasini li kanije dam kang tung ke la hen lo BJP sarkar rang det penang bong Singhon sir local MEC kubiturong pi alang li pinangan labang sorok long kaching thur asai deng pon lo lanil tum theklong lo lapenan parta mi lang lapen non tower kudo ko ya science mi alang li klem pon bom mi lang kudo ko be kelong pon tang lo solar pendang lok mi pendang lok tower pendang lok lapenan parta non la singular non akam as tami vok order tami nang pilap lo nilitum non ke klem pon tong thek cholo lasi non ladak bangso kanya tirang arong phiralong non pini niltum la bangso ajai make deng ponlong la bangso community hall stame alang lisinang pipon se pini nilitum la bangso hemalong nitum program kanya tirang arong asor pen ko dogo be ki biki thi aklimang phar pen astame nitum la bangso a program deng ponlong lo lasi non la sonak thak se alang li ki claim ji asai non stame do piglang nilitum phan ansu se nanglang ponpo lapen asu se ke claim pon jia phansini la alang li phansta me chuning ri lo lapen claim pon bom lo lasi go do go ve non ke claim tang lapen ke claim jilang akam ansta me ngir tum phan a hok pet pen nanglang pon po busi nili local committee president akai ban sta me sar ubiturong pia phan suri akadam pajir se nilam the inton ko tum lada kanya tirang rong lo tado go ve ni tum da youth kituan lapen tadabang sorong long kituan pini ni tum kachetong atheke gangbra ke hai lapen local committee president lapen ampar da me youth president pen kato go ni tum kidon youth company tum chingrom si pini labang soft here ni tum ipu pon lo athela bang soft here la phani tum kedam tang apor long ni tum long kato go be sarkar pen me na kera bre la pu kali ni tum ba phanang pilo labang so kanya terang arong phir labang so tarapung hawar phan adak stadium phir dang bilo bonda me kedam tang apor long ni tum kato go be labang so long ni tum kedam tang apor long ni tum tame labang sorong long ni tum labang so khil phan ni tum chelang pontong the the join ni ingram thiplo stami nona bang ni tum na ka du ko ve ni tum ke doan labang sorong phan labang so phira phan
ni tum iyut ki doan tum ben chelang si labang sorong phan pen labang so phira phan ni tum ako pini ni tum pang thai pon lo pe mi pon thu lo ase labang so phil pini ni tum ingpu pon lo lake pini kang pu pon lake ili tum ladak taraji local committee president ben joksi ni tum pang pu pon lo la se labang so long ni tum kenang ji do labang so phira phan athi labang so phir lo kenang ji ke la hen lo ni tum a phir ke ni tum pang thai de lo tema penang li tum sarkar Karbi Anglong district council penang pipela phukali bons tamenang piji ni tum ninge thedolo stamel ni tum ke hang pon la hen lo athela bang so phira phan nili tum la bang so phirong ke pathu je phan football nang ji la penan pada minota mini tum long thang ta asik ave pini la bang so phiring puplo lo tema stamel ni tum long thang asik ta vela aposini li ka do ave pini local MEC do ili tum asar do alang li phani tum ka chuning ri pona bangkel hanlo atheni li hen president hoi pen kaning chuning ri pona bangkel hanlo athela bang so phira phani tum ke pe thuje pha nili tum phan jersey pen chenglok la pen boat la pen an parda me nili tum long ke ongdung la da ke pe thu la bang so phir ke pichun ver je phan ke pithu ason do ongdung ke pathua phira posi ke pathua klam posi ke pithu ponji asik do posi nili tum phan alang nili tum hin pen alang li phan chuning ri lo ki un an pen ang ki pije phan la pen kun an pen alang li hin pen sini tum tuar cholang lo la pen chuning republic lo itum local MEC Pabitro Rongpidi Pabitro Rongpi phan chuning republic lo lang li hin pen ili tum phan la bang so phil aphan ke pithu long ver je phan la pen ni tum kenang ji anason nang li hin pen ili pivek thap pusinang le phan chuning ri lo sa ante nang li dadak la sorong long bang nang li arpu le pen kama ko pila ni li la bang sorong long ke claim non claim bom na ke youth presidency claim ante nang li men nang li kur ke ni li men ke tamoy terang ni li kur bang ke kalang lo